Hawa sakhiat tip chi wa kani ka jingjia hi um em jia ko neidaw wa fail ka police department. Hynrei kani ka jingjia jia ko neidaw wa fail ka state government wa pynbait ya u pud u sam kamwa da kular ki. Ka jingkylli kawa kwah u buh ya ka sorkar hi wa toh ka Mukroh hap ne em hap ko hapoh ka Meghalaya. Neibhah lada pait i ya ka statement yong u Chief Minister yong ka Assam, da kam kiwa toh katu ka jingjia jia ko hapoh West Karbi Anglong. Tæ ni kani ka jingkam yong u CM ka Meghalaya, kamjooh ka jingklam yong u CM ka Assam, pynlyngngoh ko lane pynsah umdum ko ya i ki nongchong chnong yong ka Ri-loom Jaiñtia, wa ka Mukroh dang hap ko mo, ym hap ko mo hapoh u pud u sam yong ka jylla Meghalaya ka yong i. Tæ kani ka message phah cha u Conrad wa toh u e u ka jingpynche. Kawa ar neitæ, ha, tip iwa toh ka Mukroh hap ko hapoh Meghalaya, katkum ki kot ki sla, katkum ki documents kiwa da jia u sakhi wa wat u rangbah chnong leh da sakhi wa toh ka Mukroh i hap ko hapoh u pud u sam yong ka Meghalaya. Ka jingkylli wa toh ka Assam da suspend ko ya kitu ki police kiwa siat ya ki pradoh prasnam ki yong i. Ka jingkylli wan ka sorkar Meghalaya ka ye u leh ko ya kitai ki pulit kiwa da wan hadooh u pud u ang yong ka Ri-loom Jaiñtia wow chim ya ka jingim yong ki pradoh ki prasnam ki yong i. Kynmoo ya kawi ka jingklam yong u Home Minister yong i, u Ma Lahkmen Rymbui. Ong u wa nga toh u war, ngam jooh tieng. Tæ i na ka liang ka Save Hynñiewtrep Mission, khamtam na ka liang ka agency, ong u ya u Home Minister u yong i, wa lada toh sakhiat me u war, me u wym teiñ, e order ya u DGP, e order ya u SP wow kem mardor ya kitu ki pulit Assam kiwa em kti wow siat ya ki pradoh ki prasnam ki yong i. Lada nud me u leh hadooh kattæ, i leh u pdiang iwa toh u Ma Rymbui toh sakhiat kamwa ong u wa toh u war. Audio input. Tæ ka yi ko kwah chooh chooh u klam hini, wa ha dang ne dang yoh khubor iwa ka sorkar Assam lane ka police department yong ka Assam da register case ko ya u MDC yong katai ka thaiñ, wa kamjooh leh ya u waheh chnong yong ka Mukroh. Tæ i na ka liang ka Save Hynñiewtrep Mission da wah jur i na ka sorkar Meghalaya wa toh u tuklar ko mardor halor kani ka jingpynhap, jingchah pynhap kyndon lane ka jingchah. The Bluetooth device is ready to pair. Pynhap yong ki nongyalam chnong hapoh ka kyndon aiñ wa toh u pynlait noh ko ya ki na kani. Sñiawsih u yoo wa ka sorkar lada em ka jingyakhih yong ki seiñ bhalang wow tur cha secretariat, e bor ko ya ki pulit wow khanglad lane wow pyrchah ya ka jingthmu ka yong i, wow pynpaw cha ka sorkar ya ka jingdawa ka yong i. Sñiawsih u yoo leh wa ka sorkar, por wa em ka jingyakhih wow beh ya ki khar motor, da pynbiang ko da ki 100 200 ngut ki pulit wow yada ya kitai ki khar motor. Hynrei ka jingkylli ong, ka jingkylli u kwah u buh wa i leh kani ka jooh hi ka sorkar wym ye ko u e ka lad jingyada ya ki pradoh prasnam ki yong i kiwa em cha ki thaiñ border. Yoo ya ki lad pathai khubor dang ni ka sngi wa na ka liang u CM da ong u wa dang daw buh u ya kata ka border police outpost. Hynrei kawa sñiawsih u ong wa yoh lehse ka sorkar Assam chah ka ne ym chah ka ne u buh ya katai ka outpost, katæ toh ka jingkylli. Neibhah hadooh ne ka sngi hi ka sorkar wym pu ye ko u pyntikna ya u pud u sam yong ka Ri-loom Jaiñtia lane ya u pud u sam yong ka jylla ka yong i. Lada ka sorkar Assam, lada ka sorkar Meghalaya ye ko u pyntikna, nga ngait ajan kam kini ki jingjia wym jia de ki ha kam kani ka por. Tæ na ka liang ka yong i, katæ toh ka jingdawa lane ka message kawa clear phah cha ka sorkar wa toh phah kem mardor ya kitu ki pulit Assam kiwa em kti u siat ya ki pradoh ki prasnam ki yong i, khnang wa ki police department yong ka West Jaiñtia yow ye ki u tian bichar ya ki lane yow ye ki u pynhap kyndon ya ki hapoh u pud u sam lane hapoh ka jurisdiction yong ka Meghalaya. Kawa ar ni tæ kwah i ya ka sorkar, kamwa da ong tæ ne u pyntikna la ka hadooh katnu u pud u sam u yong i. Lada pait i ya katu ka forest guard lane ka forest check gate yong ki Assam kawa em, kawa jngai kamwa 1 kilo 2 kilometer na chnong Mukroh. Katu ka check gate toh yong ka Assam. Tæ lada katu ka thaw dang hap ko hapoh u pud u sam u yong i, ka jingdawa leh ya ka sorkar Meghalaya toh u kynriah noh mardor ya katu ka forest check gate yong ki police Assam kiwa em hajan chnong yong ka chnong Mukroh.